Am akken teẓram akk, deg wasmi i terbeḥ JSK di 5 juillet, ur nufi ara lehna deg yixfawen-nneɣ. Deg wasmi terbeḥ JSK ɣef la coupe-agi, la CAF, aql-aɣ deg yiwet teswiɛt ur ɣ-ssefraḥen ara. Ayɣer? Mazal nettwaḥqer, mazal nettwaḍlem, mazal ttɛeddin fell-aneɣ, mazal aɣ-ttergamen. Ula d Imaṣriyen, ḥaca ssamɛin d lmalaykat, Imaṣriyen ibeddlen laṣel-nsen, mačči s tejɛal, beddlen-t s tɛerbubt. Imaṣriyen, cfiɣ di yiwen lweqt, ssneɣ kra Imaṣriyen, ma s-iḍen taɛerbi, ad izɛef. Kina ana Maṣri. Wagi asmi lliɣ di lycée Cahani Baci. Ass-agi, d nutni i yuɣalen d iɛerbuben. Remarque si zik, Lezzayer bɣan ad tt-rekḍen, wa tt-sseɣlin Imaṣriyen-agi. Ɣer d nutni i yeqqaren: الجزائر تكفينا وتكفيكم. Ayaw ad teččem iẓẓan tura. Tura ulac يكفيكم, ulac تكفيكم. Ulac d acu ara teččem tura i Lezzayer. Teẓram akk belli la CAF, la direction de la CAF, di Maṣer i tella. Lameɛna ur cukkteɣ ara truḥ-asen tikti kan akka i Imaṣriyen, parce que Imaṣriyen-agi d iɛerbuben i tt-iṭṭfen. Akka tura d iɛerbuben d inselmen i yeṭṭfen Maṣer, ur ttxemmimen ara, ur sɛin ara ameyyez. Je suis sûr et certain, c'est un Kabyle politicien algérien i yessawḍen ccɣel-agi armi, axaṭer ḥaca aqbayli i d aproblème di tmurt taqbaylit. Je suis sûr et certain d aqbayli i d-ixelqen aproblème-agi, tifinaɣ deg utricot la JSK, ayɣer ara yili i la coupe? Acuɣer? Parce que Imaziɣen n Merruk ugin ad supportin l'équipe-agi, iɛerbuben n Merruk. Ad s-qqaren vive JSK. Di l'Afrique, anda akka ara leɛben, ad ttɛeggiḍen akk Imaziɣen. Deg Maṣer diɣ teẓram llan Imaziɣen. Ẓran ma walan Imaziɣen n Maṣer, ma walan tifinaɣ deg trikuyin-agi, ahat ils vont réagir. Alors uɣalen iɛerbuben s JSK-agi ara ttergigin. Maɛlic, au lieu nuni tura les Algériens, adabu amesbaṭli, neɣ les Kabyles algériens ara ɣ-ttpussin bac akken ad nabandoni, ur nleɛɛeb ara la coupe. Kuni mačči d rrxas. Ad nleɛɛeb la coupe alukan ɛeryan. Alukan ɛeryan, bla tricot. Torse nu. Ma ur nleɛɛeb s uslip, s umayu de bain. Ma d annect-agi i ken-iceɣben. Wa nexdem akk Imaziɣen deg yinyir-nneɣ, ur ɣ-ttalasem ara axi. Ad nweccem akk iman-nneɣ d Imaziɣen. Yak i lkura ur yi-ttalaseḍ ara. Tettalaseḍ-iyi deg utricot, ay tekkseḍ. Mi di lkura ur yi-ttalaseḍ ara. Bla Rebbi, bla Rebbi, bla Rebbi. Ar azekka ar ad d-xedmeɣ tatouage deg uɛrur-iw, ad s-merkiɣ aberkan, ar t-id-xedmeɣ deg uɛrur-iw, ar t-id-xedmeɣ deg ifassen-iw, avec drapeau kabyle, ɛeddi kkes-it tura keččini, ɛeddi ssifeg-it. Azekka ad d-seqsiɣ wigi ixeddmen tatouage, remarque mačči azekka, azekka c'est dimanche, tout est fermé. Bla Rebbi Muḥemmed, am ur d-twalam ara aɛrur-iw imerki aberkan s tifinaɣ, nekk mačči d argaz. Ma ur d-tufim ara drapeau kabyle deg ufus la droite, drapeau Imaziɣen deg ufus la gauche, nekk mačči d argaz. Ah oui, ça fait que. Rǧaw ihi. Tebɣam deg utricot ad tt-nekkes. Yaxi lkura ur ttalaseḍ ara. Ay tesserɣeḍ, tesserɣ-iyi. Bon, yufa-d la solution, la direction de la JSK, bac ur s-perturbin ara les joueurs. Ufan-d la solution, xedmen-as deg umkan-nni tifinaɣ, xedmen-as JS Kabylie. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Maɛlic, Akka i d-yewwi lḥal, ula di tmurt-nneɣ, di l'Afrique, ara ttwaliɣ iɛerbuben, cabibat lɛarabiya, ulac lɛarabiya. Di l'Afrique ulac lɛarabiya. En Afrique, on n'est pas des Arabes, on est des Africains. Il n'y a pas d'Arabes en Afrique. Vous êtes des colonisateurs. Il faut le dire. Ntuma istiɛmar fi Ifriqiya. Vous êtes des colonisateurs. Vous ne faites pas partie de l'Afrique. Oui, nekkni, oui. Nekkni, on est des Africains. Ad tewḍeḍ ar idammen-nneɣ, ad tekkseḍ idammen, ad tesneɣreḍ, ad d-imarki Africain. Berbère, Imaziɣen, Kabyle. Wacu ur d-nesmarkay ara di lqaɛa? Donc, ad nerǧut lmatch, aql-aɣ, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, netqelleq, bien sûr. Netqelleq, donc, ad s-iniɣ kan, ay atmaten, muhim, lukan tessinyalim box musique-agi. Kul ass ay d-ittabaɛ, ma tettneḥcameḍ, ma d argaz i telliḍ, ay aṭeḥḥan, sken-d iman-ik. Mačči deffir winna uqelmun, neɣ deffir tbarda, ay aɣyul ad teddarayeḍ, a ccmata. Ruḥ, ruḥ, inɛel ddin imawlan-ik, inɛel ddin n baba-k, a sal ṛṛas, ar yiwen rrxis. Ma d argaz i telliḍ, sbeggen-d iman-ik. Box music, inɛel ddin yemma-t yemma-k. A sal ṛṛas, à la pourriture. Ma d argaz i telliḍ, ma tesɛa-d yemma-k argaz, ma tesɛa-d abaṭar i tesɛa yemma-k. Ur tesɛi ara argaz yemma-k. A mmi-s n leḥram. Akk les vidéos, d acu txeddmeḍ? D acu txeddmeḍ di les vidéos-inu? D acu txeddmeḍ a YouTube-inu? A mmi-s n leḥram. A yiwen rxis, a yiwen uṭeḥḥan. Signalit-tt ay atmaten. Voilà, donc, je vais supprimer encore inat-agi. Kunwi signalit-tt. Signalit inat-agi, box music-agi, aɛeṭṭay, c'est un bâtard wagi. Donc, akkagi, agad Rebbi ad tesrexseḍ yiwen akka s lehdur, mazal ad d-ittuqam i uqamum-is. Ur teswiḍ ara, mačči d argaz keččini. Ur d-teǧǧa ara yemma-k argaz. Kečč d abaṭar keččini. Kečč d aṭeḥḥan, d aḥḍiḍ, d aḥraymi. Ma tesɛiḍ nnif, tesɛiḍ d argaz. A yiwen rxis. Tsemmaḍ iman-ik box music. Alors, tanemmirt-nwen akk kunwi ɣ-d-itebɛen. Aql-aɣ wellah ar d-nqeṣṣer kan ciṭuḥ, aql-aɣ netqelleq. Bɣan par tous les moyens, iqal kmaṣen-as-d les problèmes di l'aéroport, winat n Buxerruba. Uɣalen kmaṣen-as-d les problèmes. Hana d même les supporters, ils leur ont annulé les vols. Bɣan diɣen takit, kmaṣin, ssafen-d aynat, atriku, iẓẓan, wihin, a sidi, bɣan vraiment ad ɣ-d-iterwin iɛerbuben-agi, mais ay Iqbayliyen, ilaq ad takwim, ilaq ad takwim a ddin n Ṛebb, ad takwim. JSK-agi, je suis sûr et certain, ad wten par tous les moyens amek ad tt-sxeṣren. Ad wten amek ara tt-sxeṣren. Ad wten par tous les moyens, amek ara ssufɣen les joueurs, amek ara d-nuɣal bredouille. Yerna ad twalim. Ahna d les arbitres, ahat xellṣen-ten d imelyaren. Yerna d idrimen n Lezzayer. Ula ad ten-fken i tmurt taqbaylit, ad kksen lmizirya i tmurt taqbaylit, ad ten-ttaken ad ttxelliṣen pour nous détruire, pour nous effacer, pour nous exterminer. Voilà. Akka, mais ila Rebbi. Ila Rebbi, ad ten-ittxelliṣ. Walit zzeɣmat-nni, kra yexdem i tmurt taqbaylit. Lmal, ahan azekka, ad t-awin ar lḥebs. Le ministre-nni de la justice. Zzeɣmat-nni yettawin s tilifu ar lḥebs Iqbayliyen, ha-t-an leɛnaya n teqbaylit amek tekkat. Ad k-awin ar lḥebs. L'avocat, taprokirurt-agi, umi tefkiḍ iṣurdiyen di l'Espagne, attan di lḥebs di Mustaganem, neɣ isem-is, waqila attan di lḥebs di Mustaganem, ad d-iffeɣ akk lleft-ik, a Zeɣmati, a yiwen n ccmata, a yiwen uṭeḥḥan, ayen txedmeḍ i Yiqbayliyen, ay kra n win tewwiḍ ɣer lḥebs, ass-agi ad txellṣeḍ, ad tkecmeḍ ɣer lḥebs Lḥeṛṛac, yerna ad ten-tafeḍ dinna, a mmi-s n leḥṛam. A ccmata, a Zeɣmati, a ccmata. Wagi d ddeɛwessu n teqbaylit. Taqbaylit, a wen-d-iniɣ, tesɛa ddeɛwessu. Ḥadret iman-nwen, ay Iqbayliyen. Vive JSK, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar tameddit, ad ɣ-d-sferḥen. Nekk ad d-iniɣ le pronostic-inu, 2 à 0. Ulac 1. 2 à 0 i la JSK. 2 à 0. Ad nerbeḥ. Ad nerbeḥ. Wellah, ma d-awin lḥiḍ ubiṭun. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.